Bonsoir tout le monde. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. Maitaʻi. Comment ça va? Merci et bienvenue dans cette étude de la parole de Dieu ce soir. ʻIa ora na i te fārereiraʻa i roto i te parau a te Atua i teie nei pō. Bonsoir également à tous ceux qui nous suivent sur les réseaux sociaux. Nā reira atoʻa ia ʻoutou tē peʻe mai ra ia tātou i niʻa i te tahua natirara. Vous savez, hier soir, I anapō iho nei, ʻua ʻite na tātou. Nous avons parcouru le message adressé à l'église de Philadelphie. I rātere na tātou i roto i te parau poro i faʻataehia i te ʻētāretia ra i Firatefia. Ce soir, nous allons clôturer, chers amis. Hōmā teie nei pō, e pūhou mai ia tātou i teie nei parau nei. Nous avons vu le message adressé à Éphèse, ʻUa hiʻo mai na tātou i te parau poro i faʻataehia i tō Efetia, Smyrne, Temurina, Pergame, Peretamo hoʻi, Thyatire, nā reira atoʻa, Tiatura, Sardes, e haere mai ia Tarati, et hier soir, Philadelphie. E anapō iho nei, Firatefia ia. Ce soir, Hōmā teie pō, nous allons parler de l'église de Laodicée. Faʻahiti tātou i te tumu parau nō niʻa iho ia Raotitea. Sommes-nous ensemble ? Tē vai noa ra tātou. Alors, pour mieux comprendre la situation de l'église de Laodicée, Hōmā nō te māramarama mai te parau nō te ʻētāretia i Raotitea, nous devons comprendre la ville. E ʻoaʻoa atoʻa ia tātou ʻia māramarama te huru o te oraraʻa i reira. Tout d'abord, Nā mua roa, lorsqu'on parle de l'église de Laodicée, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te ʻētāretia i Raotitea. Laodicée signifie la volonté du peuple. E faʻaauraʻa o teie nei parau, maori rā te hinaʻaro ia o te nūnaʻa iho. Cette ville était l'une des plus importantes de tout l'Empire romain. Teie nei ʻoire Raotitea, ʻua rahi atoʻa ia tōna faufaʻa i roto i teie nei pātireia nō te hau Roma. Alors prenez des notes si vous voulez. Mai te peu e hinaʻaro ʻoutou i tāpaʻopaʻo, tāpaʻopaʻo ia. L'histoire nous raconte que Laodicée Tē faʻatiʻa nei te ʻāʻamu ē, ʻo Raotitea ra, était en quelque sorte un centre bancaire, e pū teie nō te haʻaputuraʻa i te taoʻa e te faufaʻa. Financier, I te parau nō te faufaʻa. Très réputé en Asie Mineure. E ʻua tuʻi tōna roʻo i roto i te mau fenua i vai ra i Atia. Il y avait en outre une grande industrie de vêtements. ʻIte mai ʻoutou i reira atoʻa hōʻē taiete rahi o tē hāmani nei i te ʻaʻahu. De plusieurs éleveurs de moutons E rave rahi mau feiā faʻaʻamu nei i te māmoe. qui vendaient de la laine à Laodicée. ʻO tē hoʻo nei i te vavai o teie nei mau māmoe i Raotitea. Et cette laine E teie nei vavai māmoe. était ensuite expédiée E ʻua hāponohia à travers l'Empire romain. Nā roto i teie nei pātireia nō te hau Roma. Quelle source de gain, n'est-ce pas ? ʻAuē ia taoʻa o tē faʻataoʻa ia Raotitea ē. Laodicée possédait également E tē vai atoʻa ra tā Raotitea. une école de médecine Te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō te taoʻa taote. très réputée pour son médicament liquide pour les yeux. Tuʻi atoʻa te roʻo i terā pū haʻapiʻiraʻa nō te mau taote, nō te hāmaniraʻa i te rāʻau mata. Voyez-vous, Tē ʻite mai ra tātou. toute cette prospérité Pauroa teie nei mau maitaʻi i ʻitehia ra i reira. commerciale, I te tapihoʻoraʻa. financière, I te pae faufaʻa. industrielle, E te mau taiete. remplissait l'esprit des habitants d'orgueil ʻUa faʻaʻī te reira te vārua o te mau feiā i reira i te ʻāʻau teitei. et d'autosuffisance. E i te navaʻi-noa-raʻa rātou ia rātou iho. Vous me suivez ? Tē vai noa ra tātou. Chers amis, E te mau hoa ē. nous pouvons devenir chrétiens Nehenehe tātou e riro mai e mau teretetiano. là où nous sommes, Te vāhi tei reira tātou i te vai ra. quelle que soit la ville dans laquelle nous vivons. Noa atu e aha te rauraʻa te ʻoire tei reira tātou i te oraraʻa. Il nous arrive de refléter les caractéristiques de notre ville. Nehenehe atoʻa te huru o te oraraʻa te ʻoire e peʻehia mai nei hoʻi tātou. Vous me suivez ? N'est-ce pas ? Tē vai noa ra tātou. C'est la raison pour laquelle E te tumu hōʻē roa ia nō te aha. il est très important de connaître la situation de la ville de Laodicée. Mea faufaʻa ia tātou e māramarama te ʻohipa e tē tupu nei roto i teie nei ʻoire nō Raotitea. Une autre chose à retenir. Te tahi atu ʻohipa ia tātou e tāpeʻa mai. En l'an 60 de notre ère, I te matahiti 60 tō tātou reira. Laodicée fut détruite par un violent tremblement de terre. ʻUa parari teie nei ʻoire Raotitea i te raveraʻa te tahi ʻāueueraʻa fenua. La ville a été complètement ravagée. E ʻua huʻahuʻa roa teie nei ʻoire nei te raveraʻa te ʻāueueraʻa fenua. Et les Romains E te mau hau Roma. ont envoyé plusieurs convois. ʻUa tano mai nei rave rahi mau nuʻu faʻehau. Convois humanitaires. E nuʻu nō te haere mai e tauturu. Pour secourir les habitants de Laodicée. Faʻaoraraʻa te mau feiā e ora ra i Raotitea. De l'or. Te ʻauro. De l'argent. Te ʻārio. Pour reconstruire la ville. Nō te patu faʻahou te ʻoire. Mais vous savez quoi ? ʻIte ra ʻoutou e aha? Les habitants de Laodicée Te mau feiā e noho ra i Raotitea. ont refusé cette aide. ʻUa pātoʻi rātou i terā mau tauturu. Non ! ʻAita. Nous n'avons besoin de rien. ʻAita mātou hinaʻaro noa i te tahi mea. Nous sommes riches. Mea taoʻa mātou. Nous n'avons besoin d'aide de personne. ʻAita mātou hinaʻaro e tauturuhia mātou. Voyez-vous, Tē ʻite mai ra tātou i terā huru, te mau hoa. Ces informations Terā mau parau o te taime. nous aident à comprendre Tē tauturu ia tātou ʻia māramarama. le message que Jésus a adressé à l'église de Laodicée. Te parau tā Ietu i faʻatae i teie nei ʻētāretia Raotitea. Un autre détail, retenez bien cela. Te tahi atoʻa parau, tāpeʻa mai tātou. La ville de Laodicée Te ʻoire nō Raotitea. avait également des difficultés d'approvisionnement d'eau potable. Tē fārerei atoʻa nei ʻoia te parau, te fifi o te pape i roto i teie nei ʻoire. Heureusement que dans la région, Auē rā i te mau tuhaʻa haʻati nei te ʻoire. à quelques kilomètres de Laodicée, Te tahi noa kilometera i ātea ia Raotitea. à Colosses, I Torota. il y avait des sources d'eau chaude. Tē vai nei te mau pihaʻa pape mahanahana. Et là encore, E i reira faʻahou. Laodicée Raotitea. a préféré ʻUa hau aʻe iāna. s'appuyer sur ses propres forces Te turuʻiraʻa i niʻa iho i tōna iho pūai. pour poser les canalisations afin d'alimenter leur ville. Te ʻāpaparaʻa i te mau ʻauri pape nō te faʻatororaʻa i te pape. Sans l'aide de personne. Mā te ʻore tauturuhia mai, mai rāpae mai. Malheureusement, Te vāhi peʻapeʻa ra hoʻi. vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Le temps nécessaire Te taime paʻi nō te pape ʻia tae paʻi i roto i te ʻauri. pour que l'eau des sources parvienne à Laodicée Terā mau pape pihaʻa nā roto i te ʻauri ʻia tae atu i Raotitea. rendait cette eau tiède. E ʻia tae na i ʻō, pūmahana roa terā pape. ʻAita paʻi terā toʻetoʻe faʻahou. Vous me suivez ? E mea tātou. Les voyageurs qui s'arrêtaient à Laodicée Mau feiā rātere ʻo tē haere mai faʻaʻiari i Raotitea. et qui buvaient de cette eau, I haere mai rātou e inu paʻi i teie nei pape ʻo tei tae mai. la crachaient aussitôt. ʻAita i maoro mai haʻapoʻe mai ra i rāpae. Parce qu'elle était tiède. Nō te mea, ʻere te mea nō te inu mea pūmahana. Vous avez déjà essayé ? Tāmata ʻoutou te inu te pape tō te mau inu pūmahana. Mais les habitants de Laodicée Te mau feiā rā nō Raotitea. avaient l'habitude ʻUa mātau rātou i terā pape. de consommer de cette eau Te inu i terā pape pūmahana. tiède. Pūmahana. Tiède. Mea pūmahana. Voyez-vous, l'image, nous comprenons mieux l'image que Jésus a empruntée. Tē māramarama hau noa atu ra tātou i te hōhoʻa tā Ietu i faʻatae i terā ʻētāretia. Cette image illustre vraiment la condition spirituelle de l'église de Laodicée. Tātara mai teie nei hōhoʻa te huru pae vārua orahia ra e Raotitea iho. Lisons dans Apocalypse. I reira tātou e taiʻo i te puta ʻApotarupo. Au chapitre 3. I te pene 3. Verset 14. I tā tātou ʻīrava 14. Écris à l'ange de l'église de Laodicée. E pāpaʻi hoʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻētāretia Raotitea ra. Voici ce que dit l'Amen. E tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene. Le témoin fidèle et véritable. E te ʻite mau e te parau mau ra. Le commencement de la création de Dieu. E te tumu o te mau mea atoʻa i poietehia e te Atua ra. Voyez-vous, Tē ʻite mai ra tātou. Jésus se présente à Laodicée. Tē pūpū mai nei Ietu iāna i mua ia Raotitea. Comme l'Amen. Mai te ʻĀmene ra. Le témoin fidèle et véritable. E te ʻite mau e te parau mau ra. Le commencement de la création de Dieu. ʻOia te tumu o te mau mea atoʻa i hāmanihia ra e te Atua. Cela ne veut pas dire que Jésus a été créé. ʻAita te reira nā ʻō mai ra mea poietehia Ietu. Comme certaines personnes l'interprètent. Mai tā te tahi pae e tātara nei. Du tout. ʻAore roa. Le commencement veut dire, Teie nei tumu parau i ʻō nei te ʻōmuaraʻa. Dans ce contexte, I roto i teie nei parau. Jésus est l'origine de la création. ʻO Ietu te tumu, te niu. Il est le créateur. ʻOna te mana poiete. Il est le souverain sur toutes la création. ʻO ʻoia te raʻatira nei i niʻa i te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. Pourquoi Jésus s'est-il introduit à l'église de Laodicée de cette manière-là ? E aha te tumu Ietu i nā reira ai iāna i haere mai ia Raotitea? Nō te aha? L'église de Laodicée ʻĒtārētia nō Raotitea. était une église morte. ʻĒtārētia pohe ia pae, pohe. Jésus est en train de leur dire, Teie Ietu e parau atu nei ia rātou. Écoutez, ʻA faʻaroʻo mai na. J'ai créé le monde à partir de rien du tout. Hāmani mai vau i teie nei ao mai roto mai te ʻaore. J'ai créé le monde à partir du néant. E ʻua hāmani vau i teie nei ao mai roto mai te mea. Alors, Laodicéens, E nō reira, te mau feiā nō Raotitea. Je peux faire la même chose pour toi. Nehenehe atoʻa e nā reira nō ʻoe. Vous savez, il n'y a rien de bon en toi. ʻAita hōʻē e mea maitaʻi i roto iāʻu. Je peux te recréer. Nehenehe rā vau e faʻaʻāpī faʻahou iāʻu. Je peux te donner Nehenehe vau e hōroʻa atu nā ʻoe. Un nouveau commencement. I te hōʻē ʻōmuaraʻa ʻāpī. Voilà la raison Terā mai te tumu. pour laquelle Jésus s'est introduit en tant que créateur. Te tumu Ietu i tomo mai ai ei mana poiete. Une autre chose. Te tahi ā mea. Cette situation Teie nei vairaʻa. n'était pas unique à Laodicée. E ʻere noa nō Raotitea anaʻe. Elle existait déjà au temps de l'Ancien Testament. I vai ana te reira i te anotau o te Faufaʻa Tahito. Vous avez votre Bible ? Tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Ouvrez-la dans Osée. E reira tātou hiʻo i roto i te Hōtea, puta Hōtea. Osée chapitre 12. E Hōtea i te pene 12. Versets 8 et 9. E te ʻīrava 8 e nā reira atoʻa i te 9. Si vous êtes chez vous, Mai te peu tei roto tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Prenez votre Bible. ʻA rave i tā ʻoutou Pīpīria. Osée 12, E Hōtea versets 8 et 9. ʻĪrava 8 e te 9. Nous lisons. Tē taiʻo nei tātou. Éphraïm ʻUa parau hoʻi ʻo Eferaima. est un marchand qui a dans sa main des balances fausses. ʻUa riro vau ei taʻata taoʻa, ʻua ʻite ai e te ʻau te taoʻa nāʻu ra. Il aime tromper. E mea au nāna e vari i te tahi ra. Et Éphraïm dit, E tē parau nei ʻo Eferaima ē. À la vérité, E i te mea mau ra. Je me suis enrichi. ʻUa taoʻahia e vau nei. J'ai acquis de la fortune. E ʻua roaʻa iāʻu i te taoʻa rahi ē. Mais c'est entièrement le produit de mon travail. ʻO te hotu rā te reira o tāʻu iho mau ʻohipa. On ne trouvera chez moi aucune iniquité. E ʻore e ʻitehia te mea ʻino ra i ōʻu nei ra. Rien qui soit un crime. E noa atu hoʻi ʻua riro e mea ʻino ra. Voyez-vous, déjà dans l'Ancien Testament, E nā ʻō mai tō te Faufaʻa Tahito. La tribu d'Éphraïm Teie nei ʻōpū nō Eferaima. était dans la même situation que l'église de Laodicée. Tei roto atoʻa i terā huru fārerei ra tō Raotitea. Il prononça les mêmes paroles. E hōʻē ā parau tō tāna i parau ra. Je me suis enrichi. ʻUa taoʻa-atoʻa-hia vau nei. J'ai acquis de la fortune. ʻUa roaʻa iāʻu te taoʻa rahi ra. Certainement, frères et sœurs, ʻOia hoʻi paha. Plusieurs d'entre nous E rave rahi paha roto ia tātou. rencontrent aussi un problème similaire. Tē fārerei atoʻa nei tātou i terā huru fifi. Pas vous ? ʻAita paha ʻoutou. Vous vous dites aussi, boy, Tē parau nei paha tātou atoʻa i te parau ē, boy. C'est exactement ma situation aujourd'hui. Te reira atoʻa hoʻi te fifi tāʻu e fārerei paha i teie mahana. Soyons honnêtes. ʻIa riro tātou e mea mau. Le verset 15 à 17. Rōma, ʻīrava 15 e 16. Jésus continue et dit, E tē tāmau mai ra Ietu mā te parauraʻa ē. Je connais tes œuvres. ʻUa ʻite au i tā ʻoe mau ʻohipa. Je sais que tu es ni froid, ni bouillant. ʻUa ʻite au, ʻaore ʻoe toʻetoʻe roa, ʻaore ʻoe pihaʻa roa. Puisses-tu être froid ou bouillant ? Ani hoʻi ʻoe toʻetoʻe ra, ʻaore rā mahanahana ʻoe. Ainsi, parce que tu es tiède I te mea rā tē vai pūmahana ra ʻoe. et que tu n'es ni froid ni bouillant, ʻAore ʻoe toʻetoʻe, ʻaore atoʻa ʻoe i mahanahana. Je te vomirai de ma bouche. E haʻapūai atu vau iā ʻoe i rāpae. Parce que tu dis, I te mea tē parau nei ʻoe. Je suis riche. ʻUa taoʻahia ʻoe. Je me suis enrichi. ʻUa rahi tā ʻoe nei taoʻa. Je n'ai besoin de rien. ʻAita ʻoe e hiʻa i te hōʻē ʻohipa. Et parce que tu ne sais pas. ʻAita rā ʻoe i ʻite. Voyez-vous, Jésus dit, je sais. Tē parau Ietu, ʻua ʻite au, Je connais ta situation. ʻUa ʻite vau i tō ʻoe ra faito. Je connais ta vie. ʻUa ʻite vau i tō ʻoe oraraʻa. Tu n'es ni froid, ʻAore ʻoe toʻetoʻe. ni bouillant. ʻAore ʻoe veʻaveʻa roa. Tu es tiède. Pūmahana noa. Vous savez, ʻUa ʻite ānei ʻoutou? Une foi bouillante. Te hōʻē faʻaroʻo mea pihaʻa. That's okay. Mea veʻaveʻa, mea maitaʻi terā. C'est ce que le Seigneur souhaite. Tā te Fatu hoʻi te reira hinaʻaro nei. De nous, chers amis, d'avoir une foi bouillante. ʻIa roaʻa i te hōʻē faʻaroʻo parau tātou pihaʻa. Mānānā maitaʻi. Une foi morte. Te hōʻē faʻaroʻo pohe ra. Froide. Toʻetoʻe ra. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Il y a une solution à cela. Tē vai nei te tahi rāveʻa. Il y a de l'espoir à cela. Tē vai nei te tahi pāhonoraʻa. Oui, il y a de l'espoir encore pour l'inconverti. Tē vai nei te rāveʻa nōna ʻo tē ʻore i fāriu. Il peut encore se repentir. E nehenehe ʻoia e tātarahapa. Mais toi, ʻO ʻoe rā, tu ne vois pas la nécessité de se repentir. ʻAita ʻoe e ʻite ra te faufaʻa nō te tātarahapa. Tu n'es pas une eau potable. E ʻere ʻoe i te hōʻē pape ʻo tē tiʻahia. Laodicée. Raotitea. Tu n'es pas buvable. ʻAita e nehenehe e inu maitaʻi. Laodicée. Raotitea. Tu n'es pas consommable. ʻAita e nehenehe e fāriʻi mai iā ʻoe. Tu n'es pas clair. ʻAita ʻoe e māramarama. Ta vie n'est pas potable. ʻAita tō oraraʻa e mā. Tu possèdes une identité floue. E mea parai noa tō ʻoe. Tu as une foi tiède. E faʻaroʻo pūmahana tō ʻoe. Et cela me donne envie de vomir. E faʻahinaʻaro te reira ʻia haʻapūai mai iā ʻoe i rāpae. Oui. ʻOia. Je connais ta situation. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻua ʻite au i tō ʻoe rā huru. Tu n'es ni bouillant ni froid. ʻAore hoʻi ʻoe pihaʻa roa, ʻaore ʻoe toʻetoʻe. Au verset 17. ʻĪrava 17. Jésus dit, Tē parau nei Ietu. Parce que tu ne sais pas. I te mea ʻaore hoʻi ʻoe e ʻite. Sommes-nous ensemble ? Tē vai noa ra tātou? Parce que tu ne sais pas. I te mea ʻaore ʻoe e ʻite ra. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Beaucoup d'églises Mea rahi atoʻa ʻētāretia. ne savent pas. ʻAita rātou e ʻite nei. Nombreux. Mea rahi rātou. Nombreux ceux qui ne reconnaissent pas ʻAore rātou e fāriʻi nei. leur état d'ignorance. I terā paʻi huru ē, ʻaita rātou e ʻite ra. Croyez-moi, nous sommes dans la même situation aujourd'hui, n'est-ce pas ? Tei roto atoʻa tātou i terā paha faito huru i teie mahana. Oui, beaucoup ne savent pas. Mea rahi ʻo tē ʻore e ʻite ra. Jésus est sur le point de rejeter. E haere Ietu i niʻa i te hōʻē faito e nō te Rejeter l'église de Laodicée. Nō te haʻapae i te ʻētāretia nō Raotitea. Il hésite encore. Terā rā, ʻaita rā ʻōna e rave atu ra te faʻaotiraʻa hopeʻa. Parce qu'il sait Nō te mea ʻua ʻite ʻoia. qu'il y a encore de l'espoir pour elle. Tē vai ra ïa te tahi rāveʻa nō te faʻaoraraʻa ia Raotitea. Laodicée n'est pas Babylone. E ʻere Raotitea ʻo Papuronia. Vous me suivez ? Tē pēʻe noa ra tātou? Il y a encore de l'espoir pour Laodicée. Tē vai ra ïa te faʻanahoraʻa nehenehe e faʻaora ia Raotitea. Jésus continue au verset 18. I reira Ietu tāmau mai i te ʻīrava 18. Jésus parle. Tē parau noa ra Ietu iāna. Jésus dit, Tē parau ra tōna reo iāna. Je te conseille E tē aʻo atu nei au iā ʻoe, Raotitea. d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu. ʻA hoʻo mai na ʻoe iāʻu nei te ʻauro tāmāhia i te auahi ra. Les membres de l'église de Laodicée Te mau mero o te ʻētāretia nō Raotitea. pensaient qu'ils avaient tout, mais alors tout dans la vie. Tē manaʻo ra rātou, ʻua hope te mau mea atoʻa e roaʻa ia rātou, o te oraraʻa. Mais en vérité, I te parau mau ra, hōmā. ils étaient pauvres. Mea veve roa rātou ʻia hiʻohia e Ietu. Ils étaient en déclin. Tei roto rātou i te faʻatītāpauraʻa. Et Jésus recommande E teie tā Ietu i aʻo atu nei iāna. à l'église I te ʻētāretia. d'acheter de lui de l'or éprouvé par le feu. ʻA hoʻo mai ʻoe iāʻu nei te ʻauro tāmāhia i te auahi ra. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? L'or Te ʻauro paʻi. est le seul métal qui subsiste au feu. Terā anaʻe te tahi ʻauri e nehenehe ʻōna e tāpeʻa i roto i te auahi. Vous m'entendez ? Tē vai noa ra tātou? Le seul métal qui résiste au feu, c'est l'or. Terā anaʻe te taoʻa i tōna ʻāueue e tuʻunaʻi ʻoia i roto i te auahi. Plus vous l'exposez au feu, Rahi atu ʻoutou i te vaiihoraʻa iāna i roto i te auahi. plus l'or brille. Rahi roa atu ā tōna ʻanapanapa. Plus il a de la valeur. Rahi atu ā tōna neheneheraʻa. Plus votre foi Rahi atu ā tō ʻoutou faʻaroʻo. est éprouvée par le feu, Tāmatahia i te auahi ra. par les difficultés de la vie, Mau haʻafifiraʻa o te oraraʻa. plus vous devenez fort en Christ. Rahi atu ʻoutou i te pūai i roto i te Mesia. Vous aurez cette assurance E roaʻa ʻoutou i terā pāpūraʻa. que ni la mort, E ʻore roa te pohe. Ni la vie. E ʻore roa te ora. Ni les anges. E ʻore roa te mau merahi. Ni les dominations. E te mau hui mana atoʻa e vai nei. Ni les choses présentes. Te mau mea e vai nei i teie nei. Ni les choses à venir. Te mau mea e vai nei i muri nei. Ni les puissances. E nā reira atoʻa te mau mana atoʻa. Ni la hauteur. Te teiteiraʻa. Ni les profondeurs. E te hohonuraʻa. Ni aucune autre créature. E hōʻē noa mea tei hāmanihia. Ne pourra vous séparer de l'amour de Jésus. E nehenehe e faʻataʻa ia ʻoutou te aroha nō roto ia Ietu. Qui ? ʻO vai? Qui nous séparera de l'amour de Dieu ? ʻO vai, nā vai e faʻataʻa ʻē ia tātou te aroha o te Atua? Personne. ʻAore roa hōʻē. Vous m'entendez ? Tē vai noa ra tātou? ʻAore taʻata. ʻAore taʻata. Personne. ʻAore taʻata. Si votre foi bouillonne pour lui. Mai te peu ē tē piaʻa nei tō ʻoutou faʻaroʻo nōna. Le verset 19. ʻĪrava 19 teie nei. Jésus continue et dit, Tāmau ra Ietu ia Raotitea ma te parauraʻa ē. Moi, Vau nei. Je reprends et je châtie. E aʻo vau iāna e ma te papaʻi atu. Tous ceux que j'aime. Rātou tāʻu i here. Et donc du zèle. E ʻia faʻaitoito na. Et repens-toi. E tātarahapa. Jésus n'a pas cessé d'aimer Laodicée. ʻAita ʻo Ietu i faʻaea i te hereraʻa ia Raotitea. Vous me suivez ? Tē pēhea noa ra tātou? Et d'ailleurs, il est écrit, E ʻāreʻa hoʻi ʻua pāpaʻihia. Quel que soit son état, E noa atu e aha tōna ra faito, tōna huru. Je reprends. Tē nā ʻō ra, tē aʻo nei au. Je reprends. Tē aʻo nei au. Vous savez qu'est-ce que ça veut dire ? E aha te auraʻa teie parau ē, Je reprends. Tē aʻo nei au. Discutons. Tiens, moi, dis-le, mais moi je reprends. Tē nā ʻō ra vau ra, teie vau e aʻo nei. Cela implique quoi ? E aha tā te reira e faʻaʻite ra ia tātou? Un dialogue. Te tahi tāʻoʻaraʻa parau. Au cours duquel on s'efforce de convaincre quelqu'un de son tort. E ʻimiraʻa i te rāveʻa atoʻa e nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi. Je reprends. E aʻo au iāna. Quant au second verbe, châtier. Te piti o te taʻo terā e parau ē, e aʻo, haʻapiʻi maitaʻi. Veut dire éduquer. Terā e haʻapiʻiraʻa tō roto. Tout comme un enfant. Mai tā tātou e haʻapiʻi na i te tamariʻi. Oui, Jésus dit, je reprends et j'éduque tous ceux que j'aime. E tāʻu e here ra, e aʻo ia vau, e pāpaʻi atoʻa. Et donc du zèle. E nō reira e faʻaitoito. Et repens-toi. E tātarahapa. Le verset 20. ʻĪrava 21. Jésus continue et dit à Laodicée. Tē tāmau noa ra Ietu i te parauraʻa ia Raotitea ē. Voici. Inaha. Je me tiens à la porte. Tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa. Et je frappe. E te aha, tē pātōtō atu nei. Si quelqu'un entend ma voix. ʻIa faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tāʻu reo. Et ouvre la porte. E ʻua ʻiriti hoʻi te ʻōpani ra. J'entrerai chez lui. E haere atu vau i roto iāna. Je souperai avec lui. ʻAmu atu ai te māʻa i ōna. Et lui avec moi. E atoʻa ʻoia iāʻu nei ra. Quel message, n'est-ce pas ? Auē ia parau faʻahiahia hoʻi ē. Voici. E inaha. Je me tiens à la porte. Tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa. Et je frappe. E tē pātōtō atu nei. Cela rappelle une relation amoureuse, n'est-ce pas ? Faʻahaʻamanaʻo ia tātou i terā ʻatiraʻa here i roto i piti. Dans Cantique au chapitre 5, verset 2. I roto o te Tiri a Toromona i te pene 5 ʻīrava 2. Oui. ʻOia. Nous connaissons tous cette histoire. ʻUa mātau tātou i te. Espérez que Laodicée ouvrira sa porte avec plus d'ardeur. E tiʻaturi tātou e ʻiriti mai Raotitea i tōna ʻūputa. Plus d'ardeur que cette femme, la Sulamite. E hau atu tōna itoitoraʻa i teie vahine nō Turami. Oui, cette femme a tant tardé d'aller ouvrir la porte. Nō te mea ʻua haʻamārirau roa ʻoia i te haereraʻa mai ʻiriti i te ʻūputa. Et pour finir, E nō te ʻōpaniraʻa hoʻi. Son bien-aimé a disparu. ʻO tāna i here, moʻe atu ra i te haere. Chers amis, Te mau hoa here. Jésus frappe à la porte. Tē pātōtō nei Ietu i te ʻūputa. Le verbe est au présent. E terā parau, tei te taime tano. Jésus frappe à la porte. Tē pātōtō nei ʻoia i te ʻūputa. Il frappe encore. E tē pātōtō atu nei ā. Il frappe toujours. E tē pātōtō noa nei ā. Ne soyez pas comme cette femme. ʻEiaha e riro mai terā vahine ra. Cette femme sulamite. Teie vahine Turami. Vous savez quoi ? ʻIte ʻoutou e aha? Jésus Ietu. Risque de partir. ʻA riro Ietu i te haere atoʻa atu. Il y a trois interprétations que j'aimerais partager avec vous. ʻIte mai ʻoutou e toru noa tātararaʻa hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. Concernant cette porte. Nō niʻa paʻi te parau nō teie nei ʻōpani nei. La première interprétation Teie mai te tātararaʻa mātāmua. est la plus courante. E ʻo tei mātauhia. C'est l'application mystique. ʻOia, te faʻaʻohiparaʻa i roto i te parau nō te mau mea ʻāʻau e vai nei. Cette porte est la porte de votre cœur. E terā ʻūputa, hōhoʻa ia o te ʻūputa o te ʻāʻau. C'est à vous à décider d'ouvrir ou pas à Jésus-Christ. Nā ʻoutou iho e faʻaoti, e auraro ānei, ʻaore rā e ʻore e auraro i te Mesia. Deuxième interprétation. Te piti o te tātararaʻa. C'est l'interprétation eucharistique. Terā e faʻaʻohiparaʻa, tātararaʻa i roto i te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. Vous invitez Jésus à la table lors de la Sainte Cène. E tītau manihini ia Ietu i te taime e haʻapaʻohia ai te ʻōroʻa. Troisième interprétation. Te toru o te tātararaʻa. C'est l'interprétation eschatologique. E te faʻaʻohiparaʻa i roto i te parau o te mau mea tupu ia Ietu. Jésus est sur le point de revenir. Fātata Ietu i te hoʻi mai. Il est à la porte. Tē tiʻa nei ʻo Ietu i te ʻūputa. Pour partager avec les siens le repas des noces de l'agneau. Nō te tāmāʻamoiraʻa i te mau feiā o te ahiahi. Quoi qu'il en soit, E noa atu e aha te mea e tupu. Pour lui ouvrir la porte, Nō te ʻiritiraʻa i te ʻūputa iāna. Nous devons nous lever. ʻIa ora ia tātou ʻia tiʻa. Lever de ce fauteuil confortable. ʻIa tiʻa i roto i terā pārahiraʻa marū maitaʻi. Vous me comprenez ? Tē māramarama tātou te au. ʻEiaha tātou e pārahi noa, e tiʻa tātou. Ne pas simplement s'asseoir, mais se lever. On ne sait pas ʻAita tātou i ʻite. Qui prépare le souper. Nā vai e faʻaineine i te māʻa. Celui qui ouvre la porte Terā ʻo tei ʻiriti ra te ʻōpani. Ou celui qui entre. ʻAore rā terā haere atu ra i roto i te mea, i te... Vous savez quoi ? I te roto e aha. Qu'importe. Noa atu e aha, e aha te ʻohipa. Bien avant, Hou te reira. Jésus a parlé de vomir. ʻUa faʻahiti ra Ietu i terā parau. Parce que tu es tiède. Nō te mea tē pūmahana. Jésus a parlé d'expulser hors de lui. Tūraʻi ra Ietu i terā mea haere atu i rāpae. Et à la fin de ce message, E te hopeʻaraʻa teie nei parau. Jésus appelle. E tē faʻatae ra. Il parle de souper. E tē faʻahiti ra te parau. Il parle de manger. E tē faʻahiti ra te māʻa. Il parle d'absorber. E tē faʻahiti ra nō te ʻatoʻa vāhi. Dans l'idée de souper, I roto i terā manaʻo i te il y a cette notion du partage. Tē vai ra terā faʻanahoraʻa e ʻamuʻamu i te māʻa. Tête à tête. E mata i mata. De la communion. E ʻāmuiraʻa. Quoi de plus merveilleux, chers amis, E aha e ʻohipa faʻahiahia de partager un souper dans le calme avec Jésus-Christ. I te ʻamuraʻa te māʻa Ietu atoʻa, hōʻē ā taime e te vāhi maitaʻi roa. Oui. ʻOia. Le texte suivant. Terā ʻīrava i muri mai. Celui qui vaincra. E ʻoia tei iāna ra te rē. Je le ferai asseoir avec moi sur mon trône. E haʻapārahi vau iāna i niʻa iho i tōʻu nei terōno. Comme moi, Mai iāʻu iho nei. J'ai vaincu et je me suis assis avec mon Père sur son trône. I upoʻotiʻa atoʻa vau, i pārahi atoʻa i tōʻu ra Metua i niʻa iho i tōna nei terōno. Le verset 22. ʻĪrava 22. Que celui qui a des oreilles entende Tē nā ʻō ra e tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ia tā te Vārua. Ce que l'Esprit dit aux églises. I tā te Vārua e parau ra i te mau ʻētāretia. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Le trône de Dieu Te terōno o te Atua. est assez large. ʻUa rahi ē tōna ʻāʻanoraʻa. La signification grecque, Tātararaʻa nā roto i te reo Hereni. C'est un trône très large. E pārahiraʻa ʻāʻano roa. Pour recevoir à la fois le Père, Nehenehe te Metua e pārahi i niʻa iho. Le Fils, Te Tamaiti. Le Saint-Esprit, Te Vārua Maitaʻi. Et nous. E ʻo tātou atoʻa i ō roto. Chers amis, cette victoire Hoa mā, terā paʻi rē. est possible seulement à quiconque donne à Jésus libre accès de sa vie. E roaʻa iāna ʻo tei hōroʻa i tōna tāʻatoʻaraʻa ora iā Ietu ʻia haere mai iāna. Chers amis, Te mau hoa. Nous le savons déjà. ʻUa ʻite ʻē na tātou. L'église de Laodicée Te ʻētāretia i Raotitea. représente l'église dans les derniers temps. E hōhoʻa te reira nō te ʻētāretia i te tau hopeʻa. C'est-à-dire aujourd'hui. Terā te auraʻa i teie ia mahana. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Ce n'est pas tout le monde qui est laodicien dans l'église. E ʻere pauroa e Raotitea i roto i te ʻētāretia nei. Vous trouverez de tout. E ʻite ʻoutou te mau huru taʻata atoʻa. Est-ce que vous me suivez ? Tē vai noa ra tātou? Bien sûr, Parau mau. Je ne suis pas laodicien de sang, E ʻere vau te taʻata Raotitea tumu. Mais j'ai peut-être Pēneiaʻe rā. en moi I roto paʻi iāʻu. cet orgueil de Laodicée. Terā teitei nō ʻō mai iā Raotitea. Bien sûr, Parau mau. je ne suis pas éphésien de sang, E ʻere vau taʻata tumu nō ʻEfetia. mais en tant que Polynésien, E Pōrīnetia rā. je suis peut-être en train de perdre mon premier amour. Tē maʻiri atu ra paha terā tē herehia e vau iho nei ra. Bien sûr, Parau mau. Je ne suis pas de Pergame. E ʻere vau nō Peretamo. Mais peut-être Pēnei aʻe rā. Que je suis en train de soutenir la doctrine de Balaam. Tē turu nei vau te mau haʻapiʻiraʻa a Paraama. Bien sûr, je ne suis pas de Thyatire. E ʻere vau nō Tuatira. Mais peut-être, Pēnei aʻe rā. Je suis en train de laisser Jézabel Tē vaiiho ra vau terā vahine a Ietepera. Détruire l'église de Dieu. Te haʻamauraʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. Chers amis, Te mau hoa. Ce qu'il faut retenir, Te mea tā tātou e ʻapo mai. C'est que Dieu prend soin de nous. Tē ʻatuʻatu mai nei te Atua ia tātou. Vous me suivez ? Tē vai noa ra tātou. Dieu prend soin de nous. E tē ʻatuʻatu maitaʻi nei te Atua ia tātou. Aujourd'hui. Teie mahana. Dieu prend soin de toi aujourd'hui. E aupuru nei, ʻatuʻatu nei te Atua ia ʻoe. Dieu prend soin de moi aujourd'hui. E vau atoʻa tē nā reira mai ra te Atua. Dieu prend soin de son église aujourd'hui. E haʻapaʻo nei te Atua i tāna ʻĒtārētia i teie mahana. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. Dieu a toujours été là pour son peuple. I vai na hoʻi te Atua i reira i tōna nūnaʻa. Depuis le premier siècle. Mai te tenetere mātāmua ra. Jusqu'à aujourd'hui. Haere roa mai teie mahana. Et il sera encore là pour toi. E vai noa ra ʻoia nō ʻoe. Il sera encore là pour moi. E nō ʻoe atoʻa. Il sera encore là pour nous. E nō tātou pāʻatoʻa. Ce soir, Teie pō. Dieu vous appelle. Tē piʻi mai ra te Atua ia ʻoutou. Il vous appelle. Tē piʻi mai ra ia ʻoutou. Il t'appelle. Tē piʻi mai ra ia ʻoe. Où es-tu ? Tei hea ʻoe? Si tu es là, Mai te peu tei ʻō nei ʻoe. Viens à moi, dit Jésus. Haere mai iāʻu nei, parau mai ra Ietu. Viens à moi, dit Jésus. Haere mai iāʻu nei. Choisis l'éternité. ʻA maʻiti ʻoe te tau mure ʻore. Choisis la vie. ʻA maʻiti te ora. Alors, viens à moi. Haere mai iāʻu nei. Ne tarde pas. ʻEiaha e haʻamārirau. Est-ce qu'il y a des personnes ce soir Tē vai ra ānei paha teie pō. Qui souhaiteraient donner sa vie, ʻO tē hinaʻaro ra e hōroʻa i tōna oraraʻa. Qui souhaiteraient se donner à Christ. Hōroʻa iāna iho nō te Mesia. La semaine prochaine, Teie hepetoma i muri nei. Le sabbat 16 avril, Tāpati 16 ʻaperēra. Nous aurons une cérémonie de baptême. Tē vai ra tā tātou ʻōroʻa Est-ce qu'il y aura une personne Tē vai ra ānei hōʻē paha taʻata. Qui souhaiterait se donner à Christ ? ʻO tē maʻiti hōroʻa iāna nō te Mesia. Te vāhi tei reira. Là où vous êtes, levez simplement votre main. E ʻāfaʻi noa mai. Sans vous mettre dans l'embarras. Mā te ʻore haʻafifi ra ia ʻoutou. Est-ce qu'il y a une personne Tē vai ra ānei hōʻē. Là, dans l'assemblée ? I rotopū ia tātou teie pō. Levez juste votre main. E faʻateitei noa mai tō tātou rima. Merci, Dieu. Merci. Māuruuru. Merci. Māuruuru. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Vous n'avez pas à vous changer. ʻAita ʻoutou i tauiraʻa ia ʻoutou iho. Venez à Christ tel que vous êtes. Haere noa mai ʻoutou ia Ietu ra, mai terā huru hoʻi tō ʻoutou. Et laissez Dieu changer votre cœur. Vaiiho rā ʻoutou nā te Atua e taui tō ʻoutou. Ne vous changez pas. ʻEiaha ʻoutou e ʻimi terā e taui ia ʻoutou iho. Venez tel que vous êtes. Haere noa mai ʻoutou mai terā iāna. Tel que vous êtes à lui. I roto noa hoʻi terā faito tō ʻoutou. ʻŌna rā. Lui, il vous changera. Nāna ʻoutou e taui. Par la grâce. Nā roto i tōna aroha faito. Par sa puissance. Nā roto i tōna mana hope. Demain soir, Ananahi ia pō. Nous verrons E ʻite mai tātou. Une autre étude. Te tahi ā tuatāpaparaʻa. Nous allons étudier Apocalypse chapitre 4. E hiʻo mai tātou te ʻApotarupo pene 4. Chapitre 5. E pene 5. Nous allons parler du couronnement de Jésus. Hiʻo mai tātou te parau tō Ietu faʻateronoraʻahia. Alors soyez là. Nō reira, faʻaitoito mai ā. Je vous invite encore à revenir. Nō reira, tē tae mai ra te tauraʻa ia tātou. Invitez vos amis. ʻĀfaʻi mai tō tātou mau hoa. Invitez vos parents. Tō ʻoutou mau metua ānei. Invitez vos enfants. E tā ʻoutou mau tamariʻi ānei. Parce qu'il y a de la place. Nō te mea tē vai ra ia te pārahiraʻa. Au pied de la croix de Jésus. I te pae ʻāvae o te tātauro o te Mesia ra. Que le Seigneur vous bénisse tous. Haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou pāʻatoʻa. Amen. ʻĀmene.